lamsogo Rosni channel o. Halai chwng tini iro phai tongo, jaga ni mung halai je location ni mung bala Boromura Park. Halai chwng idro tini shooting khlaini phaio. Na o location no phinda phano ano ang. Naidi, morok khlai, chini friend rok je chwngma bai phaimani help khlaini. Halai, hi khe khlai de. Hi. Hi. Tini first time vlog. Location naidi, location. Naidi. Kasang jaha bo, kasang jaha ta salo thanai. Kasang jaha bo. Salo ma thanai ha. Jala lupha lumnai tini emon kasang ja. Bini bai nongna sa like khlai di, like rwdi. Ojai, ojai. Sadi. Oh. Suka thini ka. Hasam kusukma, kolokma kai himani. Bote bulan jakha naidi. Bai khuk tei usung ta. Nang khleng jaya ra. Hasuk kasa himani bai. Hai, hasam kai thana nasuk kolokma. Amo no. Leng suka. Sini kata sake. Khar sabai ka. Ama leng suka. बोलो और कुछ बोलना चाहती हो तुम? क्या बोलो? हालत खराब। इसकी बहुत हालत खराब है। Suka thwinai ka pura. Tini khe tini. Welcome back to my another vlog, guys. So finally हमारा शूटिंग खत्म हो गया अभी। तो अभी हम लोग खाना शाम भी हो चुकी है। खाएंगे। हाँ। सुबह से हमने कुछ खाया भी नहीं है। पेट में बहुत चूहा दौड़ रही है। हाँ। और chini tamo hinsinai shooting ni area hwnkha Bonmura Eco Park o najakha. Okay, chini dara RM Murasing. So dara nwng tini ni shooting ni bagwi tam sanai? Bahai nangjakha? Kaham nangkha. Bwskango nwng teibo kaham project o samung tangdi. Kotor kotor production bai samung tangdi. Hwnkhe nini mane acting ni je actor wngnai muchungmani abo actress wngnani muchungmani teibo kaham wngnai. Nini to height tongo, looks tongo, skin kaham, joto kisu kaham. Hwnkhe so future bright, kintu project kaham kaham select ma khainai. Thank you. Hambai. Tabo ang tei baki members bai bo malai rwnai norokno. Chini director dara bo malai rwnai, chini Anok Production channel ni owner. Hwnkhe thangwi tongo bini oro tabuk bai malai rwnani. Ka? Abo hwnkhe chini Anok Production ni dara Rajen. Hwnkhe dara nwng tini ni shooting ni bagwi tam sana muchungo? Tini le mela lengsokha shooting khaiwi, mela tongbo tongthokha, kwbangma chwng dol manlaiyo, 12-14 jon manlaiyo, mela tongthokha, tei chini actress rok bo naidi, kamjak rok bo naidi, norok mela Bollywood, Hollywood rokni dress rok, norok mela video naithokjaknai asa khlaio. Tei norok bini channel no subscribe khaidi, tei bini video no naithokjakha like khaidi, nini phalrokno share khaidi. Thank you. Hambai darano. Hwnkhe tabuk, so norok ang nugwi tongkha hwnkhe ani co-actor no bo naina muchungnai sabo. So ang bono phunuknai norokno. Bo busy, kok saimang busy. Mo khe ani co-actor. Palaiha, pura saroi, abo 4:30 bajiyo. Halai naidi, joto packing khlai khakjak. Camera rok, drone rok. Leha tini khlai mani. Packing khlai kha joto. Nainai rok joto like khlai di and share khlai di, khlai subscribe khlai di. Hambai.